Ang punuk na musung yafano ang kaisa video norok na punugo. Umahai video da norok hamjak. Umahai video da norok hamjak. Norok umahai video no hamjak nai. Iko nai di. फटाफट खोल के दिखाओ फटाफट खोल के दिखाओ फटाफट खोल के दिखाओ दिखाओ ना फटाफट खोल के दिखाओ फटाफट खोल के दिखाओ फटाफट खोल के दिखाओ Hello, welcome to Langta hai no hai. Ani Sumen Tiprasa blogo. Bahai tong bai wansu go jotono kaham tong bai nai nai. Tini kok bisi saya bayap song ang. Tini kok bisi sanane thangya. Kok bisi saka hingkai tebo okhonai kwbang ma kok. Ang tini kok kaisa no sanamu sungu je comment bisingo baksa borok sanai tongo. Ang je video khlaimani reels video no tuyoi baksa borok comment khayo ta minai sidasi. Norok hakor bisingni borok kuna bisingni borok norok tamosi Amerika wo hingkele kubaglai motom sulaisi reel video snam layu. O Tripura wo kisang mahke mosalamani tamung jakha maharok baksa borok sau. E burbok giani garang borok je mahai sai tongnai borok. Omo Amerika ya omo India ni bisingo khobjak Tripura nung khoroksa Tiprasa burbok Nini jaga si nini thik kore kho jaga nung tongnani jaga nini sthai jaga si thik kore kho abar nung Amerika bai tulona nung abar Amerika bai tulana khai tongo nong ha Lachina ruda rwngya Lachina sida si Bangladesh ni wansa kuplung phai kuplung mung tongo ha nini jaga sekjak tongo nini jaga osto seka monokai tongo obkhai nung norok cinta khaya o Amerika wo je langta langti bijangya pen kane brak kane guri mani abono norok tulona khai tongdi musuk busli rok burbok rok nini jaga te koekdin ge nungo Tripura se mada ma tongya nung silu phe jaga no wansarok bai abo khai cinta khai ne anorok omthai koto nukjagri khaja koto nukjagri video khainani obonslai langta rok khaidi langta rok khailai di o ungo par rogo thangoi khana haino sagori kore ogo bere raidi video khaidi oselbo kok saitong baro borok ulta pula reply ri sekang je nung tongoi tongmani je nung nok tangoi tongmani o jagani kago sinin thani to da tongmok sang cinta khai negari aban o jaga thango foreng reels khai kanai nini sakno asta dunia no phunugoi ha sakno buke kholobu Boino da nukno tamungno ene kholobu izzat मान सम्मान India o सबसे important hike buri rokne busakno tuyei bisi important dijago मान सम्मान izzat amuno tuyei nge omokai joto khula mela ফল মশালাই নিজে busakno kono izzat kore khai kono dam kore khai joto no phunugoi kanai views na nayo Like na nayo, subscriber bang na nayo, hai da. Omor khandor khub hamjago tana, khub mosangjago norok. Nung America ni kok sao jokhon America o sex bo free, thani. Nge nung bo ungdi mahai, joto jaga no thani nung. Hudda kok sai tongo, nung bo free redi. Tabung ang o kok saga baksa borok nangjaknai, baksa borok joli jaknai ano, ulta pula tebo comment khana ang semano. Haipana ang reels khaina ne bisingo ang odeno sayako joto reels khaina na ang sayako je sitra mitra ri chumbo nijini sakno phunugoi sak ada phunugoi kano reels khaina ang o bororong ko khesau hai hina ang joto reels khaina o bororong na hamya hiya bujikha tabuk nai di bayab song bises kai buma bu phangge nijini busarok no kaham ka pori thung borok ungthung hinoi bara rohro agartala guwahati delhi chennai hyderabad mumbai kubangma jaga rohro Chini Tiprasa rok hingkai bisirbag chini Tiprasa rok no bisingo do nadi tongnani over tongna rwngya dang thang semia emon je buni salai bara ri chumani tongmani kok samani buibai choli mani wansa bai ta choli de hingke wansa bai choli kha ei system rok chini Tiprasa ne bisingo no nugo chini Tiprasa ne bisingo obo chini baka hamya hingke obo ban choli kha mane অতিরিক্ত sioi da thangna onek style nogo kha kusta kuroi ai tini to khai tini chanai omhai obostha khai nogo khai cholo nogo kusta kuroi
yang dress pailai ekdom kichik michik dress pailai chumlai style khainai mela thangnai mosalai cigarette nongla he besirbak chini Tiprasa ni bisingo na burui na chala joto mahai tini tamu chini Tiprasa ka te ong o kokno sajakai tamni bagan norok gothoro jakbai tamni joli jakbai norok saksak wansung nai na ba saksak wansung nai di norok je rijigan jigan chuma kana for masalai tongmani bahalai tongmani omthai koto koto nukjari tongmani norok bo khada khapi muda musangjak norok ni je izzat omo phonogo sin norok biusa jena nai kai omhai video khaya ka tam labung khaba omhai reels khaya ka tam khaba nijini sakno phaloi kanai biusa je mane haibo hinke joto si khulugo phonok baidi tebo bius manano saka ulta pulta comment khayo faltu rok yango khai Tiprasa dofa kamatoi tabu 31% tongo Tiprasa 31 saida manorok obo 31% o 31% ni bisingo se thuinai tongo rap khai butarjak tongo khitar kalangjago khasi kalangjago o mahge chin Tiprasa thuiyei tongo bujikha chin Tiprasa tike thuiyei tongo dine tamni baga sida norone over smart ni bagoi norone over smart hopong mela nai hopong chuak nongnai hopong guri nai chalabai bike kawai norone over smart ni bagoi ei sobrok ungu jinta khaya norok obono khai norok sajakai kothrojago sajakai joljago norok usuno rungo buma bufani rang tota tong koda koroi barbat khainani omosimisi rungo bike thik rugo achungna rungo bike sanani rungo omosimisi rungo mujikha buma bufakani jini busano borok ongtho hina bara rohoro boinogo kamla khaye boinogo nei hatukri rujruboi boinoni nokhla phare rohoro rang norok es khayo hamjaklayo gurilayo butharjago norok mahai sajakai joljago norok yang Tiprasa komortoi obostha Bangladesh ni wansa phayo hapayo jaga sego ei obostha ngoi tong norok obone khawan sugya norok sakai joljago norok ni reels pailaya norok busak phunugoi mujikha buni dofane thaneka mobile kore diba wanjui dofane thaneka mobile kore da wanjui bururong thaneka mobile kore da wanjui chalarong thaneka rang puisa kore da mobile kore da tamunung hayang jasa tam Tiprasa hayang borok khai ko alka bosong rokha tam Tiprasa hayang abar nung sawano sia kuna bising hapai tongnai nungka khub tawon ingkhana khub tawone borok khub sisuka nung khub sisuka nung tabung ni generation ni borok mane nung prasiplaijak borok develop ungjak borok nung update ungjak borok nung onek sisuka nung karon tam hingka angkai nung haike Langta saguri koroi rokha ang video khaimia hingke ba angkai siang ngoi thangka ta ang buka ngoi thangka ang kunani ngoi thangka ang gramo tongnai hingka ang gramo tongnai thangka nungka khub taono tongnai borok building no koto tangoi tongnai borok nung Tiprasa bosong niya no onek develop ungjak bosong ni borok nung tebisi sana thanglia ba chung norok bujiman khana norok comment khai tong de hangla khai tong na kuno aijai kuri ani satai ang sanai nge tebisi sana thanglia jotono hambai